Gikundi gia kumenyera riera na riitwa Muthungutho Environment Organization, kiria ni gia antu kuuma Ankenge, Igembe, matongoretue ni Batiribata Murimi na ACC wa Kiengu niwe Naomi Kabati, mambiritie murandi wa ubandi wa miti iri njira ya kurua na kwara. Wagi wa miti nikio kaumo gakanene ka wagi wa mbura ya kwigana, nayo mbura niyo irigagiria yura nontu engi makethirwa magiketha. Riu antu ni mauritue ni mabande miti na gutiga kumirenga nikenda kumimenyera riera, nario riera rikethirwa rikimamenyera nkuruki. Marion Karugi ena ino. Mbura yerigiri kuura, ikundi kia kumenyera riera kijekene ya Muthungutho kuuma ntere cia Nkenge, Igembe Central, batongeretwe ni Father Murimi, ACC wa Kiengu Division, Naomi Kabari, ni kiciumiritie kuruuria murandi jwa wandi bwa miti ya kiuntwire, murandi bakuua kwa kaita ka miaka 10, nciaro irio na iria ikeya ikethirwa iri antune aya kaukucia riera ririea, na kinya kwona rui rutheru na rukwana. Najua shida ambayo imetukumba hapa Kenya ni shida ya maji. Kila mahali tukienda tunakuta hakuna maji ambayo ni mazuri ya kunywa, hata inakosekana kabisa. Kwa hivyo hilo changamoto, sisi tumeona ni jukumu letu kuweza kufanya kazi vyema ili tuchunge mazingira na tuweze kupata maji ambayo itatufaidi sisi kama binadamu wa Kenya. Wakiendelea kupanda hii miti, tutahakikisha tunawapea security, and where necessary, we provide even the tree seedlings. Na ningeomba the same organization tuweze kuanza tree nurseries ili tuweze kupata ile miti serikali inataka tupande, sababu without the tree nurseries hatutapata the target ambao our president anataka. So ningeomba Muthungutho Environment Organization wawe na tree nursery. Project yetu ni miaka 10. Kenya mpya, Kenya iliyo na maji mazuri ya kunywa. 10 years, our children will be okay with water. Na kenda kumenyera riera na utiira kwina rui rukwana, antu ni bakurua utema miti yonthe iti ya Kimiru, nontu ni kaikuacia rui miurone na kunyari itetema, na utiira ni bakwanda miti iria itanairie na riera. ACC Kabari akirita mukana kiri antu bara batonyerete na kuthukangia ithima bia ndui, o riria kinya munini wa Sibu Nthare, John Mwithalie, augite atitikiria antu kuita miti bati na barua iringi muuri ni Sibu, kinya bethirwa baei barua ni anene ba kumenyera mithu. Serikali ya Kenya tuweze kushirikiana, ile miti yote imepandwa, eucalyptus imepandwa mahali kwingi sana kuna maji, iweze kukatwa. Tukarwa ndwaa mono na bara bakuita miti iria entwire, na ujumbe buu bukinyirire foresters bara bakweana barua uu tutikuminya. Kio kugwata barua, wei forester na iti chaini chibu kana ward admin, nka kuyukiria hatua kuringana na sheria ya Kenya. Ningetoa onyo kwa wale ambao wanaingia katika catchment areas ambazo ni chemichemi za maji na kwa ile misitu ya kijamii. Nitoe onyo ya kwamba mwenye tutapata pale akifanya illegal logging, tutamshika na sheria itachukua mkondo wake. Na ningeomba wale wenye kwa catchment areas, kwa wakati huu sababu ya water crisis, hakuna yeyote anafaa kuwa ana tap maji pale ama kupiga maji na generators kwa mashamba, ni hatia. Na mwenye angetaka kutumia yale maji, kuna zile sheria za Water Act, aende kwa WARMA, aelezee ili aweze kupata permit. Na nontu bwa itumi kii, ni bakuromba thirikari nene na ya kaunti ubatetheria na mbeu ya miti ya kiuntwire, nikenda beta na mbere kwanda itetemene na mariukone ya ndui, nontu bwa kwonokia mwongo kuuma thinene ya rui. Her Excellency Kawira Mwangaza aweze kutusaidia na seeds na zile vitu zinahitajika ili tuweze kuanza tree nurseries. Nkiripotera Weru TV kuuma Nkenge Igembe Central, itawa Marion Karugi wa Kinyua.